1500 yıldır ayakta duran, tarihin görmediği bir yapı. Antik bir mühendislik harikası. Osmanlı padişahlarının büyük mabedi. Tarihin en hızlı inşa edilen harikası Ayasofya. Dünyanın en büyük kubbesi üzerine örtecek ve 1000 yıl boyunca yeryüzünde ondan daha büyük bir yapı inşa edilemeyecekti. Dünyanın en gizemli mabedinin gerçek yapılış hikayesi. Ayasofya hangi sırları saklıyor? Dünyanın en önemli mimari eserlerinden ve kültür miraslarından kabul edilen Ayasofya'nın derin gizemi. 15 asır önce İstanbul'da dünyanın en büyük ve en gizemli mabedi inşa edilir. Bu kadim yapı bir dizi esrarengiz olayı içinde saklar. 1000 yıllık şifreli bir yazı, esrarengiz bir parmak izi, 800 yıllık şüpheli bir mezar. Ayasofya yapıldığı günden beri 916 yıl boyunca kilise, 482 yıl boyunca cami ve 85 yıl boyunca müze olarak kullanılmasının ardından 2020'de yeniden cami statüsüne getirildi. Ayasofya 96 metreye 66 metrelik dikdörtgen ana yapının içine dev bir haç şeklinde inşa edilmiştir. 7500 metrekarelik iç alanı bir yolcu uçağını içine alabilecek büyüklüktedir. 31,5 metre çapındaki dev kubbesi ise yerden 56 metre yükseklikte, yani 18 katlı bir binadan daha yüksektir. İki katlı yapının yükünü 24 metre yüksekliğinde 4 ana taşıyıcı kolon ve toplam 107 sütun taşıyor. Bu sütunların üzerine 8 tane Eyfel Kulesi'nden daha fazla yük biniyor. Bunlara rağmen 1500 yıldır hala ilk günkü gibi ayakta. Ayasofya aynı yere 3 kez inşa edilmiş bir eser. Günümüzdeki Ayasofya 3. Ayasofya olarak bilinmektedir. Evliya Çelebi seyahatnamesinde, Ayasofya'nın inşasında dünyanın 7 ikliminden türlü türlü, renk renk, şaşılacak bu kalemun nakşında iri mermerler gemilerle taşındı ve Ferhat ayarında sanatkarlar eliyle keskin yerleri tıraşlanıp düzeltildi. Tersine dönmüş kaseye benzer mavi lacivert renkli, halis kurşunla örtülü muazzam bir kubbe yaptılar ki, çeşitli renklerde olan gökyüzü altında böyle şaşılacak durumda bir kubbe ne evvelce ne sonra yapılmamıştır. Camide 361 kapı vardır. Hepsi de tılsımlıdır. Kıble tarafın orta kapısının tahtalarının Hazreti Nuh'un Cudi Dağı'ndaki gemisinin enkazından olduğu söylenmektedir. Orta kıble kapısı üzerinde sarı pirinç madeninden tabuta benzer uzun bir sandık içinde Kraliçe Sofya'nın cesedinin mumya olarak durduğu söylenir. Ayasofya 99 depremi dahil 8 büyük depremden sağlam çıkmıştır. Kubbenin depremlerde kolay yıkılmaması için Rodos toprağından özel olarak üretilen hafif ve sağlam tuğlalar kullanılmıştır. Bu tuğlalar suda batmazlar ve bu tuğlalar normal tuğlalardan 12 kat daha hafif bir yapıya sahiptir. Çimentonun içindeki kalsiyum silikat çatlakları kendi kendine onarma özelliğine sahiptir. Ayasofya'nın sağlamlığının sırrı da buradandır. İmparatorlar Kapısı. Yalnızca imparator ve mahiyeti tarafından kullanıldığı için İmparator Kapısı olarak adlandırılan kapı, Ayasofya'da iç narteksten ana mekana geçişi sağlıyor. Ayasofya'nın bu en büyük kapısı meşe ağacından yapılmış ve 7 metre yüksekliğinde bronz çerçeveli. 6. yüzyıla tarihlenen kapının kanatlarının üzeri tunç levhalarla kaplı.
Üzerindeki mozaik, Ayasofya'nın ilk gün ışığına çıkarılan mozaiği. O zamanlar Bizans'ın denizcileri, denize açılmadan önce o kapının önüne gelip dua ederlerdi. 3. Ayasofya, Bizans İmparatoru 1. Justinian tarafından 532-537 yıllarında inşa ettirilmiştir. Evliya Çelebi seyahatnamesinin bir yazmasından öğrenilen fakat başka kaynaklarda bulunmayan bir bilgiye göre İstanbul'un fethinden birkaç yıl önce yine bir depremde zarar gören Ayasofya'nın kuzey tarafını tamir etmek üzere Ali Neccar adındaki bir Türk mimarı Edirne'den İstanbul'a gönderilmiştir. Gerekli takviyeyi yapan mimar, Edirne'ye dönüşünde müstakbel minarenin kaidesini de hazırladığını açıklamıştır. Yıl 1453. Osmanlı'nın 21 yaşındaki Sultanı II. Mehmet, İstanbul'u fetheder ve şehrin baş mabedine girer. Bu Orta Çağ'ın kapanması ve binlerce yıllık Bizans'ın tarihe karıştığı an olur. Bu olay, Ayasofya'nın yeniden doğuş anıdır. İstanbul fethedilince şehrin büyük kilisesi durumundaki Ayasofya, usulden olduğu üzere camiye çevrildi. Osmanlılar fethin nişanesi olarak kabul ettikleri ve kıymet verdikleri Ayasofya Camii'ne Fatih Sultan Mehmet Han'dan itibaren büyük özen göstermiş, bakım onarım faaliyetlerini sürekli hale getirmiş ve camiyi eskisinden çok daha sağlam bir yapıya kavuşturmuştur. Bilhassa Mimar Sinan'ın Ayasofya'ya yaptığı eklemeler ve düzenlemeler, bu insanlık mirasının bugün hala ayakta kalmasında çok büyük rol oynamıştır. Nitekim fethin hemen ardından Ayasofya'ya giden Fatih Sultan Mehmet Han'ın caminin durumuna üzülerek şu mısraları okuduğu tarihi kayıtlarda bildirilmektedir. Örümcek, Kaiser'in sarayında perdekarlık yapıyor. Baykuş, Efrasiyab'ın burcunda nöbet tutuyor. Osmanlı'da asırlardır sürdürülen bir gelenek. Fethedilen bir şehrin en büyük mabedinden ezan okunulması ve ilk cuma namazının bu mabette kılınması. Böylece o şehrin fethedildiği tescillenmekte, ilgili mabet Fethiye Camii olarak adlandırılmaktadır. Şehirdeki diğer mabetlere gerekli olmadıkça dokunulmamaktadır. Fatih Sultan Mehmet Han, fetih sembolü olarak sancağını Ayasofya'nın ortasında bulunan mihrabın bulunduğu yere dikmiş, kubbeye doğru bir ok fırlatmış, ilk ezanı kendisi okuyarak İstanbul'un fethini tescillemiştir. Ardından şükür secdesi yaparak 2 rekat namaz kılmıştır. Bu davranışıyla da Ayasofya'yı camiye çevirdiğini göstermiştir. Fetihin 3. gününde ilk cuma namazı da fethin manevi mimarı Akşemseddin'in imametinde Ayasofya Camii'nde kılınmıştır. 3 günlük süre içinde gece gündüz süren hazırlıklarla Ayasofya'ya mihrap ve minber konulmuş, ayrıca tahtadan bir minare dikilmiştir. Ayasofya içindeki taşınabilir heykel ve ikonaların caminin dışına alınmasının, duvarlardaki mozaik resimlerin ise kireç tabakayla örtülmesini emreden Fatih Sultan Mehmet Han, bu ilk cuma namazında ordusuna bir hutbe irad etmiştir. Ayasofya Camii'ni kendi hayratı olarak vakfeden ve çok sayıda akar bağlayarak bakım onarım maliyetlerini garanti altına alan Fatih Sultan Mehmet Han, önce caminin yanına bir medrese inşa ettirerek eğitim faaliyetlerini başlatmıştır. Ayasofya'nın ilk minaresi de Fatih Sultan Mehmet Han döneminde ahşaptan inşa edilmiştir. Uzun yıllar varlığını sürdüren bu minare, 1574 yılındaki büyük tamiratta kaldırılmıştır. Ayasofya Camii'nin ikinci minaresi ise Sultan II. Bayezid Han döneminde tuğladan inşa edilmiştir. Ayasofya'ya en fazla ilgi gösteren Osmanlı padişahlarından biri de Sultan II. Selim Han'dır. Binanın yorgunluk emareleri göstermesi üzerine II. Selim Han, Mimar Sinan'ı Ayasofya'nın bakım ve onarımı için vazifelendirmiştir. Doğu Roma döneminde defalarca kubbeleri ve duvarları çöken Ayasofya, Mimar Sinan'ın düzenlemelerinden sonra İstanbul'da yaşanan nice büyük depreme rağmen bir daha hiç çökmemiştir. Ayasofya etrafında padişah türbelerinin yapımına da Sultan II. Selim Han için Ayasofya Külliyesi'nin haziresine Mimar Sinan tarafından inşa edilen ilk türbeyle başlanmıştır.
binanın genel yapısında hala ciddi sorunlar vardı. Bu sorunları bir kişi fark edip çözmüştür. O kişi Mimar Sinan'dır. Binayı kuzey ve güney aksından 8 payanda ile binayı destekler ve kubbe elipsinin uçlarından sıkıştırarak dairesel bir form verir. Mimar Sinan'ın müdahalesi Ayasofya'nın ömrünü uzatır. Mimar Sinan 5 asır önce bunu fark etmiş ve Ayasofya'nın günümüze kadar ulaşmasını sağlamıştır. Zaman içinde Sibyan Mektebi ve kütüphanesi olan bir eğitim merkezine dönüştürüldü. Takip eden asırlarda bahçesine ve çevresine 17 farklı yapı daha eklendi ve 5 padişah Ayasofya Külliyesi'ne defnedildi. Sultan Abdülmecit döneminde Allah, Muhammed ve 4 halife isimleri yazan dev levhalar mabede yerleştirildi. Artık İstanbul'un ve dünyanın en büyük camisiydi. Normalde kiliseler camiye çevrilince kıbleleri binanın farklı yönünde olurdu. Ama Ayasofya 1500 yıl önce sanki bir cami kıblesi gibi ayarlanmıştı. Efsaneye göre Hızır Aleyhisselam binanın bir sütunundan tutup binayı kıbleye döndürür. Ayasofya'da bir kolonda bulunan o delik Hızır Aleyhisselam'ın parmağının izidir denilir. Ama o günden bugüne Ayasofya mabedi 1 santim bile yerinden oynamamıştır. Kıblesi Kudüs'e bakar, İstanbul, Kudüs ve Mekke aynı düzleme denk gelir. O yüzden Ayasofya'nın kıblesi Kabe'ye denk gelir. Fetihle birlikte camiye dönüştürülen ve 481 yıl cami olarak hizmet veren Ayasofya, 1930'lu yıllarda restorasyon çalışmalarının başlamasıyla halka kapatılmıştır. Ardından 24 Kasım 1934 tarihli bir Bakanlar Kurulu kararıyla müzeye dönüştürülmüştür. Danıştay, 10 Temmuz 2020 tarihinde söz konusu Bakanlar Kurulu kararını iptal etmiştir. Hemen ardından 2729 sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle Ayasofya yeniden ibadete açılmıştır. Ayasofya'nın gerçek gizemi, 15 asırdır eksilmeyen görkemi yeri doldurulmaz tarihsel değerinde yatıyor. Efendimizin müjdesiyle gönüllerde fethedilmek için bir yangın olan İstanbul'u fethetmek Fatih Sultan Mehmet Han'a nasip olmuştu. Fetihten sonra yaptığı ilk iş en büyük mabed olan Ayasofya'yı camiye çevirmek olmuştu. Asırlarca tepesinde çan sesleri duyulan bu muazzam mabedi artık ezan sesleri yükseliyordu. Fatih Sultan bununla da kalmadı. Ayasofya'yı İstanbul'un en büyük külliyelerinden biri haline getirdi. Bugüne kadar olduğu gibi bugünden sonra da insanlığın ortak mirası özelliğini koruyacak olan dünyanın gıpta ettiği Ayasofya Camii, Müslümanları Allah'a yaklaştıracak manevi birliğin sembolü olacaktır. Bizlere düşen ise 1500 yıldır ayakta duran bu kutlu hediyeyi sonraki nesillere sarsılmaz iman ve kararlılıkla taşımaktır. Çıkmazdayım ya Rab. Yalnızlıklarım, yorgunluklarım, kaybettiklerim, kalbimi acıtan, hayatımı zindana çeviren ne varsa hepsini aldım, geldim huzuruna. Ve hepsinin ilacını buldum bu kitapta. Kalbimin yaralarını sarıp huzur veren şu iki zikir. Ya Baki, Entel Baki. Ya Baki, Entel Baki. Gezegenler bile bir aradayken, tek olduğunu düşünüyorsan koskoca evrende, bu kanal tam sana göre. Bu video
YouTube kazanında kaybolmadan senin gibi başkalarına da ulaşabilmesi için desteğe ihtiyacı var. Her abone bir kırgın yüreğe daha ulaşmayı sağlayacak. Beğen, abone ol ve yorum yapmayı da unutma.